Dwi'n meddwl bod o'n deud y cyfan pa mor fyd i'r siambr pan mae yn gwrando ar hyn. Mae'r straeon a'r adroddiad yn anodd iawn i'w clywed, i'w darllen, a dwi'n gwybod fod nifer ohonoch chi hefyd wedi cyfarfod nifer o'r rhieni yma a'u teuluoedd a clywed ganddyn nhw a pa mor emosiynol ydio. Falle dylwn ni hefyd datgan ar y dechrau fod fy mab fy hun wedi eni yn ysbyty Brenhinol Morgannwg, mod i wedi derbyn ymddiheuriad yn sgil profiad echrydus dderbyniodd y ddau ohono ni. Mi oedd hyn yn 2013, a mae gweld bod y gwersi falle heb i ddysgu o'r gwyn honno yn rhywbeth sydd yn aros efo finau hefyd. Wrth lwc, mae o bellach yn 8 oed, ond mae pawb yn darllen yr adroddiad hwn a meddwl sut gallai pethau fod wedi bod yn wahanol. A dwi'n meddwl fydd unrhyw un yn gallu peidio cael ei effeithio gan straeon y rhieni hynny. Unwaith eto, dyn ni wedi clywed am fethiannau difrifol o ran y gofal dderbynwyd gan y Cwm Taf Morgannwg. Mae'n ddiwrnod anodd i rhieni gafodd ei effeithio gan y methiannau hyn, a mae'n iawn fod y gweinidog wedi ymddiheuro am hyn, ond rhaid pwysleisio fel dywedwch chi, does na ddim geiriau all ddod yr hau a gollwyd yn ôl na lleihau'r golled. O ddechrau'r sgandal hon, mae Plaid Cymru wedi galw am adolygiadau eang i'r hyn sydd wedi digwydd, ac rydym yn croesawu cyhoeddi'r adroddiad arall yma heddiw. A dyna ni bob amser wedi pwysleisio i fod yn bwysig bod yr adolygiad yn chwilio pam fod cymaint o fabanod wedi marw mewn cyfnod mor fyr. Mae'r adroddiad newydd sydd wedi gyhoeddi heddiw, a fel sydd wedi cael ei ddeud yn danos bod un o bob tri o fabanod gafodd ei geni'n farw, ysyn nhw wedi gallu goroesi heblaw am gan gymeriadau difrifol yn ei gofal. A mae hyn yn frawychus dros ben. Ac i fi hefyd, nid dim ond yr ystadegyn hwnnw o ran y treian o blant a lle fod dal efo ni rŵan, ond y ffaith mewn 37 achos pellach bod yr adolygiad yn awgrymu gallai un neu ragor o gan gymeriadau bach fod wedi digwydd, er mae'n anebygol y gallai'r rhain fod wedi arwain at ganlyniad gwahanol, ond anebygol, nid yn bendant. A dim ond mewn 4 achos y daeth yr arbenigwyr i'r castiad na ddylid fod wedi gwneud unrhyw beth yn wahanol. Er bod y Bwrdd Iechyd a'r Llywodraeth yn croesawu'r castiadau, mae'n amlwg bod mwy angen i wneud. Ydy mae hwn yn bwnc emosiynol i nifer o bobl. Mae'r newyddion di ailagor nifer o greithiau emosiynol i reni. Nid yw'n bosibl gorbwysleisio'r boen, y brifo, y niwed a'r gofid sydd wedi achosi i bob un o'r teuluoedd y mae'r sgandal hon wedi effeithio arnynt, a mae hynny'n parhau. Nid rhywbeth sydd wedi digwydd yn y gorffennol ydy hyn. Mae pobl wedi fod yn byw efo fo am weddill i bywydau. Y cynlyniad gorau posib fyddai'r Llywodraeth a'r Bwrdd Iechyd weithredu'r argymhellion o'r adroddiadau hyn er mwyn sicrhau na fydd y methiannau fyth yn digwydd eto. Ac mae yna nifer o gwestiynau dwi'n tybio o ran atebolrwydd sydd dal angen eu hateb hyd yn oed gyda cyhoeddi'r adroddiad hwn. Mi roddodd yr adroddiad a'r datganiad lawer o bwyslais ar y gwelliannau a'r dysgu sydd wedi digwydd. Ond mae'r rhaid hefyd cael atebolrwydd. Ac a all y gweinidog ddweud a llaw ar ei chalon bod atebolrwydd wedi bod o ran y sgandal hon, o ystyried bod nifer o'r arweinyddion blaenorol o ran y Bwrdd Iechyd wedi cael taliadau mawr wrth adael a bod nhw'n parhau i weithio yn y maes iechyd rŵan, efallai mewn Bwrdd Iechyd gwahanol, tra mae'r rhai sydd wedi dioddau profedigaeth, mae nhw wedi gadael heb ddim. Lle mae'r atebolrwydd, weinidog?